I-hillside ke le Iswazi engingibulala majaha Iswazi Iswazi le iyawathola lama medals ayo nemabhola ayo kuze kuthi eminyakeni lotako at least babe nawo labatawujima ngawo nawo ngoba umcwango lokujima njengoba sekuvikakele lokuthi labanye bakhona bakhethiwe ekuthenini baye leStellenbosch kule African Schools Football Championship leta baseningizimu Afrika. Buyani majama sinyane nje nithi la Zulani uthola igroup photo la. Hayi sesibathethe